Sè onjhâng Mbah Muslin, nè sayang soro nyanyi, bânnè soro tahlil. Iyâ. Bisa nyanyi kakè, yo? Bâh, ma' ta' bisa. Bisa nè sakonè'. Iyâ, coba, yo. Coba. Oh, mara. Mara coba, Kak, ghâllu, Kak. Oke, Lè'. Iyâ, ma' penasaran ka sowarana kakè ko', Kak. Penasaran? Iyâ, Kak. Ngomong-ngomong, mantennya cantik èngangko' tuh, ya. Èlongnga loncong èngangko'. Iyâ. Sayang. Apa? Mon Mbak di pèngghir tè loncong, sayang. Ih, tang di'. Loncong pèpèna mon di pèngghir. Ya, sènga' kakè. Duh, ngoca' dhi' kakè dâggi' ta' èberri' bi' engko' kakè, sènga' kakè. Oh, enjâ', loncong Sarah. Oh, duh, nanèng dhibi' ya, sayang. Oh, iyâ, dâggi' ya. Oh, iya, siap, siap. Ngomong-ngomong, mbaknya, aduh, cantik banget, ya Allah. Kak, sayang. Bo, Mbak. Ngecowok. Bâh. Cek, cek, cek. Cek. Oh, nyaman andi' kakè rajâ, sayang. Amik, sayang. Iyâ, iyâ, amik, iyâ. Ya. Terros apa, Mbaknya? Mbak, Mbak pengen momongan berapa? Hah? 12? 12? Oh, nyaman, nyaman, sayang, main bal-balan, sayang. Liga Indosiar. Emasnya pengen punya momongan piro? Padâ. Oh, 24, sayang. Nyaman aternak, sayang. Mbak, Mbak manten, sudah siap di smackdown? Aghellâ', Mbak, sayang. Aghellâ'. Coba kaulâ smackdown apa lagi, sayang? Iya, ini bisa nyanyi, Mas. Bisa. Oh, mara coba lu, Mas. Coba ghâllu, Mas. Aduh. Coba. Ma' ragu ko' ka sowarana kakè, Mas, Tina. Iyâ, mayu, mayu. Coba, Mas Gendang. Mano' poter kaaberna potè. Kennengnganna è kaju jhâtè. Mon sè lanjhâng buluna sapè. Mon sè kèndhâ' buluna pok. Arapa kakè? Sayang. Sia! Jorok. Buluna apa? Berarti jorok. Sayang, dâ' Ah, coba dâremma. Ah, dâremma. Sèlu, sèlu, tang kopèng sè sala apa dâremma deh, sayang? Tèlu, tèlu. Sayang, mon anyama pantun bilâ è adâ'è, è budi kèya matè ka'è. Ah, terros. Berarti ya, mon bânnè jiyâ apa polè, sayang? Coba polè, Mas Gendang. Duh, kako nga'-enga'an ko', sayang, dâggi' nanèng dhibi' ya. Iya. Coba polè. Apa? Ayo. Mano' poter kaaberna potè. Kennengnganna è kaju jhâtè. Mon sè lanjhâng buluna sapè. Mon sè kèndhâ' buluna poter-potè. Poter-potè, sayang. Oh, jân komi anu. Lah, berarti jorok ya, deh. Iya, iya. Poter-potè. Iya, aduh, sayang, abukka', sayang. Aduh, terbang, sayang. Wuh. Huh. Ta' manglo, abukka' ya. Kandhângnga. Bentar, ta' manglo alè' nyuting dâ' iyâ dâri ghellâ', sayang. Nyuting apa, kèna? Ya Allah. Oke. Iya, ayo, monggo. Oke, sayang. Lagu apa? Di kos, apa ini? Kosidah Nada Ria. Iya. Ini lagu apa aja yang ada, sayang? Oh, bâdâ lagu apaan, sayang? Lagu apaan? Lagu dangdut bâdâ, ya? Ah, terus? Bâdâ lagu gambus. Terus? Bâdâ lagu pop. Terus? Bâdâ lagu rock. Terus? Bâdâ lagu selebar. Boh, selebar lah bâdâ, ya, sayang? Oh, bâdâ, sayang, enak, sayang, tenang. Coba beri dangdutan. Oh, iya, sayang. Coba, ya. Oke, monggo. Gasken di sini bareng Nadaria Music Collection. Sudah berulang kali aku bermain cinta. Jadi baru abang yang adek cinta. Pemuda yang gangguku semuanya buaya. Abang jadi ragu pada dirimu. Selvi Ayunda. Anas Sendiri. Lè'. Apa, Kak? Engko' nyatanya kèng jawab jujur, ya. Oh, iya, iya. Ongghuwân. Iya. Ya, Dina. Kau masih gadis atau sudah janda? Mari katakan saja, jangan malu. Memangnya mengapa aku harus malu? Abang tentu dapat merasakannya. Kau katakan saja yang sesungguhnya. Op, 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 op. Aduh, Kak. Wah, wah, Bang Anas, wah, Mbak dikira uwayan. Kiba, nyanyi ka'dinto, Pak. Mau dikuni, mau ditimbung, ditiri, ditajak, monggo. Awayan, sayang. Awayan, sayang. Iya, sayang. Kakè atanya apa, Kak, kok? Kakè gadis apa janda, Lè'? Bo, bo, bânnè tabhâlik, bânnè kakè sè duda, ayo. Oke, atanya engko', eh. Sia. Ya, enjâ' mara serius, serius, setia serius, serius. Coba. Kak, kakè atanya apa ka engko', Kak? Kakè gadis apa janda? Sia, mon la marè rasaè diatanya. Wuh, mon la marè rasaè, lambâ' ko' ajhâlân dâ' iyâ, sayang. Setia? Dâ' iyâ. Sayang, lanjut. Lanjut. Sesungguhnya diriku, oh, memang masih gadis. Walaupun kau gadis, tetap ku cinta. Sakè', sayang. Ada Ria. Kok nyatanya boleh, Lè'? Iya, Kak, nyatanya. Jawab jujur, ya. Oh iya, mara, mara, mara. Kau masih gadis atau sudah janda? Mari katakan saja, jangan malu. Memangnya mengapa aku harus malu? Abang tentu dapat merasakannya. Kau katakan saja yang sesungguhnya. Kak, Kak. Apa, Lè'? Ko' busen mon anyanyi dâ' iyâ malolo, Kak. Mara beri pantun ko', Kak. Oh, minta pantun. Oh, iya dong. Sayang, melek so sweet. Sayang, apa? Tahu jâ', apa? Tan-tarètan penjara luar. Iya, iya, sayang. Sabar, sayang. Selamat ya, Nak, dulu, Nak. Datang, Nak. Duh, kecè' ghântheng ko'. Man, iya. Ma' ta' padâ ma' ghântengan ana'. Oh, mapan sè ghâbây rèya. Hah? Iya, Bapak, Yang. Oh, iya, sip, niku. Tang kanca sekolah. Arè pènter nyawer, sayang, ya. Pènter nyawer. Aduh, Kak, sayang, apa? Mon ana'na pènter nyawer, sayang. Mon bapak ghi' sekolana pènter bolos. Iya, ayo, sayang, beri pantun rengko, sayang. Minta pantun, sayang. Iya, iya, iya. Orèng penjara luar, sayang, tao jâ' Anas rajâna pantun. Iya, masa? Mara coba, mara ocol, ocol. Coba. Bâ, Nak, jhâ' nangis, Nak, ma' nangis, Nak. Oh, ta' kèra nangis. Kèdingngaghi, Lè'. Apa? Apa, Kak? Numpa' beca, Lè', tabingnga robu. Tadâ', sayang, tadâ' sè ngoca' cakep, sayang. Empèyan ta' toman nyongngo' TV, yu. Ngoca'. Nyongngo' to'. Anèng ta' ngoca' cakep, mon bâdâ pantun biyasana cakep. Cakep, èngghi, Mi. Siap. Iya, mayo, mayo. Coba. Yuk, satu, dua, tiga. Cakep. Kita. Kita mari, oh, iya, bener, siap. Yo. Numpa' beca, Lè', tabingnga robu. Cakep. Lè', kor ngoca' è kabinonggu. Iya. Kak, Kak. Ma' kakè pènter pantun, Kak. Ah, terros? Engko' andi' pantun, kèng tadâ', ko' dijamin tadâ' sè tao ajâwâb tang pantun, deh, Kak. Palèng ghuru Anas. Oh, iya, mara, kadâ'. Coba. Entè' lu, ya, sayang. Jhâ' toron, ya, Nak, ya. Oh, kènèng kabâdâ acan, ya, Nak. Jhâ' toron, ya. Iya, yuk, kadâ', ya. Yuk. Coba. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sumtu. Doa mau makan, ji, sayang. Oh, iya, maaf, maaf. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Jhuko' pèndhâng, Kak, maè ka lapatè. Jawab, Kak. Ko' pèndhâng ka lapatè nyaman, Kak? Aji pantun, sayang. Boh, jhâ' ko' pèndhâng ka lapatè. Eh, wa tanya ka Umi, Pak. Tao kabbhi Umi, Pak. Ko' pèndhâng ka lapatè onèng, Mi? Onèng, onèng kabbhi. Cong. Enna', Cong, kadâ', Cong. Ko' pèndhâng ka lapatè? Duh. Ko' pèndhâng kala patè. Tètètètètè, ko'. Palang kakè, Man. Ta' noron kanang, yâ, arè, sayang. Dâ' remma cangkakè, sayang. Ko' pèndhâng ka' maè kala patè. Yâ, arè, tang jagoan, rè. Oh, iyâ, iyâ, iyâ. Oh, iyâ, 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 iyâ. Coba dâ' remma, Lè'. Ko' pèndhâng ka' maè kala patè. Coma dhika sè paddhâng è dâlem atè. Oh, can ko' mè'. Man, dâ' remma. Coma dhika sè paddhâng è dâlem atè, bânnè ko' pèndhâng kala patè, tètètètètè. Bahaya, Darman, rèya. Ghâbây mantan lagi, Jaman. Iya. Lanjut, Kak. Lanjut. Sesungguhnya diriku, oh, memang masih kan. Iya, apa lagi? Walaupun kau gadis, tetap ku cinta. Aku ya. Bagus. Bagus. Billahi nabu sè bâbâ sayang tali teggu'. Sik. Billahi. Nadari ya. Aku kena sayang. Terus. Tolong. Tolong. Ngamuk, sayang. Bânnè ngamuk, sayang. Oh, ya. Noro' ka bapakmu. Kau masih gadis atau sudah janda? Mari katakan saja, jangan malu. Memangnya mengapa aku harus malu? Untuk merasakannya. Kau katakan saja yang sesungguhnya. Sesungguhnya diriku memang masih gadis. Walaupun kau gadis, tetap ku cinta. Masya Allah, mator sakalangkong. Nadaria. Berkah selalu, Mi. Aduh, enak itu gratis, toh. Mator sakalangkong. Nadaria. Mator sakalangkong, Umi. Nadaria. Anas Fikri. Kau masih gadis atau sudah janda? Mari katakan saja, jangan malu. Mator sakalangkong, Mbak. Kau katakan saja yang sesungguhnya. Sesungguhnya diriku, sayang ya, sayang, masih gadis. Walaupun, ya, padâ sayang, padâ sayang, kè laèn bârâmma. Sayang, sayang. Nadaria. Mator sakalangkong, Umi. Mator sakalangkong, Abah. Mator sakalangkong. Semoga barokah rezeki, amin, amin, ya rabbal alamin. Mator sakalangkong. Asik. Mator sakalangkong, Mas Syamsi. Kau masih gadis atau sudah janda? Mari katakan saja, jangan malu. Memangnya mengapa aku harus malu? Abangkan ku dapat untuk merasakannya. Kau katakan saja yang sesungguhnya. Biru sayang. Sesungguhnya diriku, oh, memang masih gadis. Walaupun kau gadis, tetap ku cinta. Nadaria. Goyang, asik. Terima kasih, Bos Sultan. Semoga barokah rezeki, amin. Kau masih yang sesungguhnya. Sesungguhnya diriku, oh, memang masih gadis. Walaupun kau gadis, tetap kucinta.